armunutte päev on ka veebiavarustes tegutsevate armukelmide päev. Näiteks hiljuti prooviti Tallinna noormeestelt välja meelitada pangaandmeid. Reisijate arvu taga on Tallinnast ja tavapärase liikumise juurde naasmine, kindlasti ka üldine elukallidus, mis paneb inimesi üha enam otsustama tasuta ja mugavaid ühendusi pakkuva ühistranspordi kasuks. Tere vaatama Tallinna uudiseid. Kui täna teenindab linnasi tipptundidel 542 bussi, 45 trolli ja 65 trammi, siis juba kevadel täieneb veerem nii uute trammide kui ka elektribussidega. Saabuvad esimesed 15 elektribussi 23 tellitud moodsast pesatrammist, jõuavad sel kevadel Tallinna esimesed 12. Lisaks algavad ettevalmistused uute trollibusside hankimiseks. Kõik Euroopa suurlinnad seisavad väljakutse ees, kuidas meelitada linlased autode asemel ühistransporti. Tallinnad saatis sel teekonnal edu. Mullu tehti ühistranspordiga 133 miljonit sõitu, mis on 36,5 miljoni võrra rohkem kui aasta varem. Oli ju tegelikult selline trammi tee ehitusaeg, olid väga suured ummikud, oli esimesed liini muudatused, siis tegelikult paistab, et pigem on ikkagi jah, rahvas leidnud tee ühistransporti tagasi ja see teeb ainult rõõmu. Paraku koroonaeelsed tased pole saavutatud. Toona tehti aastas 143 miljonit sõitu. Reisijate ühistransporti meelitamiseks on linnajuhtidel erinevaid meetmeid. Meil on tulnud ja on tulemas uut veeremit. Toimetame ka uute ühistranspordi peatustega, ehk siis ootekodadega. Ja lisaks vaatame pidevalt üle oma liinivõrku. Nii kui tegelikult on uus veerem tulnud, nii on tegelikult ka nende ühistranspordi kasutamine kohe tõusnud ja rahulolu kasvanud. Peagi ongi lisandumas linna ühistranspordiparki 15 elektribussi ja 12 uut trammi. Liinivõrkude korrigeerimine augustis tõi ka hea tulemuse. Et ligikaudu on 15%-line sõitude arvu kasvanud just nendel liinidel, mis on nüüd kokku pandud või täitsa uued liinid. Opositsioon heidab linnatranspordi kujundajatele ette, et liinimuudatused tehti linnastega kooskõlastamata. Kuna see ongi ühistransport, see ongi meile kõigile Tallinna kodanikine, no siis ei saa siiski seda kahjuks niimoodi laua tagant lihtsalt otsustada, selle peaks siis kohalike elanike ja transporti kasutajatega läbi rääkima. Ja muudatused viidi läbi väga andmete põhiselt. Meil on olemas eraldi transpordimudel. Meil on seal näiteks mobiilpositsioneerimise andmed, maksutolliametist elu- ja töökoha andmed, haridusasutused. Meil on ühistranspordis erinevad loendusandurid, mis vaatavad seda, et kus inimesed tulevad peale, lähevad maha. Ilmselt pikemate otste puhul sõiduaega autoga võrreldavaks pole võimalik muuta, kuid kindlasti soovitakse linnatranspordi kujundamisel üha enam vastata reisijate ootustele. Kopli ametikoolist saab Tallinna rakenduslik kolledž. See juhtub 1. septembrist ning kool saab sellega õiguse anda mitte statsionaarset ka gümnaasiumi haridust. Mida see kõik tähendab, kohe saame selgust. Kopli ametikoolil on juba praegu võimekus anda nii põhi kui gümnaasiumi haridust. Edaspidi kolledžina on võimalus mitte statsionaarsel õppel saada lisaks ametile ka põhikooli või gümnaasiumi tunnistus. Sest Tallinna Kopli ametikool sellises suuremas visioonis või plaanis tahaks saada kestliku rohemajandamise kompetentsikeskuseks. See sõna rakenduslik kolledž peaks kokku võtma kogu meie tulevase visiooni ja nägemuse haridusest kutseõppes. Kooli uus nimi ja sisu aitab ka kooli õpetajate töökoormust tõsta, et neil ei oleks vajadust mitme kooli vahet tunde anda. Nime muutus on tingitud sellest, et ka sisu peab muutuma. Ja Tallinna Kopli ametikool on praegult jõuliselt käima seda teed, et muutub haridus kättesaadavamaks, järjest paremaks. Me hakkame arvestama suuremal määral tööandjate soove. Aga eelkõige ikkagi me räägime sellest uuest haridusreformist kutseõppes, mis siis tegelikult tõstab oluliselt üldainete mahtu. 1. septembrist Kopli ametikoolist saab Tallinna rakenduslik kolledž, lühendina TARK. Seal on omad reeglid, mis tõttu kool peab sellega kohanema, aga nad võtsid seda vastutust enda kanda ja ma usun, et nad saavad hakkama. Kooliaasta lõpuni läheb kõik siiski endist viisi.
Valentini päev ehk armunute päev on Tallinna perekonnaseis ometis üks aasta tihedamaid päevi. Samas on Valentini päev ka veebiavarustes tegutsevate armukelmide päev. Näiteks hiljuti prooviti Tallinna noormeestel teatrikohtingute kaudu välja meelitada pangaandmeid. Pulmade pidamise stiil Eestis on läinud ajaga tagasi hoidlikumaks. Täna eelistatakse pigem vabamat pulmamoodi. Ka külaliste ring piirdub erinevalt COVID-eelsest ajast nüüd väga sageli just pere ja kõige lähedasematega. See eest on viimasel ajal jällegi üha rohkem märgatud temaatilisi, lausa erilisi laulatusi. Multikategelased on olnud meil, et külalised olid, kes oli Donald Pardi riietuses, et neid on erinevad. Siis on, mis mulle endale jääb meelde, et on mootorata kiivritega riietuses kõik olid külalised siia tulnud, et mootorata kiivrit olid siin meie trepiastmetel sätitud paika. Terve eelmise aasta jooksul sõlmiti Tallinna perekonnaseisu ametis pea 2400 abielu. See teeb keskmiselt 6 laulatust päevas. Täna valentinipäeval sõlmitakse õnnepalees aga 22 abieluliitu. Aga kelle ei ole valentinipäeval kaaslast ja mõtleb, et vaatab näiteks Tinderis või mõnes teises tutvumisäpis ringi, siis seal tasub olla ettevaatlik. Näiteks hiljuti sobitas Tallinna noormeestega Tinderis tutvust Margo nimeline Eestisse kolinud tütarlaps. Uute tuttavatega vestles Margo netis nädalaid, saatis ka pilte oma kassist ning pannkookide valmistamisest ja viimaks pakkus Margo välja teatrisse mineku. Noormehed, kes olid valmis esimeseks teatrikohtinguks pileteid ostma, said Margolt ka linki, mis suunas neid ühe pop-up etenduse pileteid ostma. Muidugi tuli seal sisestada ka enda pangaandmed. See on üks paljudest skeemidest, mida armupahalased, kes ise pesitsevad enamasti maailma teises otsas, on Eesti inimeste puhul rakendanud. Viimasel ajal tulnud on need Aafrika riikidest pärit, et seal on selline võib-olla siis suuremalt üles ehitatud see võrgustik ja teadlikumalt, aga tavaliselt mingid sellised vanem või no vaesemad inimesed, et selline kontingent asamas, kes piisavalt harivad ennast psühholoogilise poole pealt sinne. Miks öelda, et organiseeritud kuritegevus? Ühte kindlat viisi, kuidas teha veebis vahet reaalsel inimesel ja kelmil, ei ole. Seega igal juhul ei tasu virtuaal sõbra jaoks kuhugile raha kanda enne, kui pole temaga silmas silma kohtunud. Ukraina kultuurikeskus ootab inimestelt annetuseks vanu tekstiilijääke, millest vabatahtlikult koovad omakorda kattevõrke. Kõik toimetatakse Ukrainasse rindele just sinna, kuhu kõige rohkem vaja. Kattevõrk, mis parasjagu Ukraina naistel käsil, valmib autode katmiseks. Kui hulgakesi teha, saab sellise võrgu valmis ühe päevaga. Viimase poole aastaga on valmistatud üle 2000 ruutmeetri kattevõrku. Ну нам объяснили, есть инструкции. Им мы приходят новые люди, мы рассказываем, как им нужно плести. Et aga sellist kattevõrku üldse teha, läheb vaja suuremas koguses tekstiili. Just erinevaid riidetükke sobivates värvitoonides Ukraina kultuurikeskus annetajatelt ka ootab. Vahet ei ole, kas need püksid või lina, kõik sobib. Nad ei tohi olla sätendavad, et sätendavad ei, aga ülejäänd sobib. Ja siis see tonaalsus on kõik pruunid, beežid, kõik rohelised, valge ja hall sobib kõige paremini. Samamoodi on väga oodatud ka vanad küünlajupid, milles sulatatakse kokku uus küünal. See on just vaha ja see on siis parafin, eks ju, et seda kõike on vaja ja nendest tehakse kaeviku küünlaid. Tehakse siis sellise purgi sisse kaeviku küünal ja sellega saavad nad seal kaevikutes natuke sooja, saab soojendada toitu ja valgust ja kuivatada. Praegusele annetamiskampaaniale on üle alla pannud ka Tallinna kesklinnavalitsus. Esialgselt meie poole pöörduti, et äkki meie oma asutuse siseselt aitame natuke koguda just varjevõrkude tegemiseks vajalike kangaid ja ka küünlavaha. Aga siis me juba mõtlesime, et me võiks seda teha natuke suuremalt, sest nagu me oleme näinud, siis täiemahuline sõda on kestnud juba peaaegu 2 aastat ja vajadus nende asjade järgi ei kao mitte kuhugi. Materjale saab tuua kesklinna valitsuse hoonesse Nunne tänaval, sotsiaalhoolekande osakonda Pärnumaate 9 ja sotsiaalkeskusesse Liivalaia 32, muidugi ka Ukraina kultuurikeskusesse laboratooriumi 22. Ukraina kultuurikeskus ootab ka rahalisi annetusi. Kogu info on leitav kodulehel ukk.ee.
Sõbrapäeval ei tohi unustada ka neljajalakseid sõpru ja just sel põhjusel avategi Ülemiste keskuses teisel korrusel kassi kunstinäitus. Maalid on oksjonil, tuluga kogutakse koduta varjupaiga kassidele toetusi ning kes teab, ehk saab mõni neist õige pea ka teie koju. Heategevusliku kassi kunsti näituse keskmes on koduta kassid, kes on varjupaikades üle Eesti oma uut kodu kõige kauem oodanud. Loomasõbralikud kunstnikud on teinud portreed 7 asukast, kes on elu keerdkäikude tõttu varjupaika sattunud ning saatuse kiuste ei ole siiani seda õiget omanikku leidnud. Selle teose autor on tuntud kirjanik Katrin Pauts, kes siis tegeleb ka maalimisega. Ja siin teosel on siis kujutatud meie Valga varjupaiga kassi fannit, kes on siis Valga varjupaigas oma kodu oodanud juba üle 2 aasta. Ja kunstniku mõte oli siis selles, et siin on ka näha Jaapani pärast õnnekassi, kes siis soovib tegelikult kõikidele koduta kassidele õnne, et nad leiaksid omale hea kodu. Minule väga meeldib Maxi portree, et selle on maalinud meile armastatud näitleja Piret Kalda, kes ka samuti siis tegeleb maalimisega. Ma ütleks, et väga hästi on seda Maxi näo ilmet ja olekut siin selle portree peal tabatud. Kuidas siis üldse need kassid välja valiti, et kas kunstnik ise vaatas kodulehel, et kelle pilt kõige rohkem kõnetas? Me tegelikult ise saatsime neile need kassid, keda meie siis arvasime, et võiks sobituda nende selle stiiliga või kunstistiiliga kõige paremini kokku. Üle Eesti on hetkel varjupaikade MTÜs ligi 500 kassi, Tallinna omas 30. Kassidele pühendatud näituse eesmärk on koguda oksjoniga kiisudele raha, kuid pöörata ka tähelepanu sellele, kui suure probleemiga on koduta kasside näol tegu. See näitus on tegelikult pühendatud kõikidele koduta kassidele üle Eesti, keda on ju tegelikult tuhandeid. Ja tahamegi selle näitusega tõmmata tähelepanu sellele, et see koduta kasside probleem Eestis on väga-väga suur. Näitus jääb Ülemiste keskuse teisel korrusel avatuks 29. veebruarini. Oksjonile saab panuseid teha varjupaiga kodulehel. Rahvusvahelisel sõbrapäeval ootab aga Lasnamäe linnaosa valitsus kassi sõpru tasuta uisutama. Kolmapäeval kell 18 toimub Lasnamäe uisupargis sõbrapäeva üritus, mille puhul saavad kõik külalised tasuta uisutada ning laenutada uiske. Õhtu alguses sai näha iluuisutajate poolt lühikest tantsulist etteastet ning terve sündmuse jooksul loositakse välja kingitusi. Sõbrapäeva sündmus lõpeb uisupargis kell 21. Kiirustage, sõbrad, kiirustage! Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi on nädala lõpupoole sula ilma oodata koguni 6 kraadi sooja nädala vahetuseks. Aeg ilmateateks. Neljapäeval pilves ilm mitmel pool sajab lund lörtsi, õhutemperatuur on vahemikus -3 kuni +2 kraadi. Reedel pilves ilm sajab lund lörtsi ja vihma. Pärast lõunal sekka ka jäävihma, on jäidet. Õhutemperatuur -2 kuni +5 kraadini. Laupäeval pilves ilm, vihmasadu läheb üle lörtsiks ja lumeks. Sooja kuni 5 kraadi. Õhtul aga langeb temperatuur taas alla 0 kraadi ja teedel suureneb libeduse oht. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!